Sa ato na tampok na bareta ng aldaw, nagdunar ding wash facilities ana Itbug Eagles Club sa Buhi North Central School. Ag sa Sagrada Elementary School kaso nagtalikod na Biyernes, Enero 12, 2024. Ading nasabi ng wash facilities rinisibi ni BNCS Principal Danilo Obiasca ag ni Sagrada Elementary School Principal Ramil Valenciano sa paagi ni Faculty Club President Dennis Disimbrada sa mga opisyales niya na Itbug Eagles Club na nagtuyo mismo sa nasabi ng duwang eskwelahan. Tanganing opisyal na i-turnover ading nasabi ng importanteng pasilidad. Sigunman kay Hercel Fabul, usad na maestro sa Sagrada Elementary School ag sekretary niya ding nasabi ng club, ugmang maray ana school community sa regalong adi niya na Itbug Eagles Club, ta 472 na eskwela ang makikinabang niya di. Ading Itbug Eagles Club, usad na non-profit organization, na itagdas kaso Marso 2022 nasa presente agko ning 33 na miyembros na anas mga professionals ag mga negosyante. Ading nasabi ng proyekto pinunan durante niya tong termino ni dating Presidente Van Layosa na usad na police colonel na nakabase sa Naga City Police Station. Sang Juan, ana presidente niya ding club amo si Engineer Arman Ibarreta na usad man na OIC Chief niya na Planning and Design Section niya na DPWH. Apwera niya ding wash project. Kadakal naman ng mga proyekto sa naipaabot niya ding club didi sa buhi, aragbaga niya na tree planting, feeding, gift giving ag pasilidad sa SPED Center. Mga ugang kay na sa Bareta ta, naitampok ta na WAS project niya na aktibong organisasyon didi sa ito na banwaan na buhi na amo ana Itbug Eagles Club. Kaso nagtalikod na Biyernes, Enero 12, pinag-turnover niya ding nasabi ng organisasyon na Civico ana nasabing was facilities dyan po sa Sagrada Elementary School ag sa Buhi North Central School. Anak katuyuhan niya ding nasabi ng club maasigurar mga kabuinan ang kalinigan, sanitasyon, ag maray na salud niya ng mga kaaginan na nag-ieskwela sa nasabi ng mga eskwelan. Dakong bagay ading nasabi ng donasyon niya ding Itbug Eagles Club, taisit na bagang padagos mga kabuinan, nakulang man ana pipabulos na fundo niya na DepEd sa mga eskwelahan para sa pag-establisar niya na mga basic school facilities aragbaga niya na tubig, piugasan kamot, agadi pong kasilyasan. Sa mga bagading sitwasyon, nagiloog didi ang mga organisasyon. Arag niya ding Itbug Eagles Club, tanganing magtuwang o mag-ipno sa kakulangan niya na gobyerno. Ading Itbug Eagles Club, mga ugang usad na ding chapter, usad na ding organisasyon. Usad sa na ding chapter sa kadakil-dakil na organisasyon sa enterong Pilipinas. Na amo ana Mother Club, amo ana Philippine Eagles. Narekognisar bilang usad na chapter din sa buhi kaso Marso 2022. Adi usad na brotherhood non-profit organization na sa presente mga kabuinan pinagiproseso na ana Securities and Exchange Commission ana rehistrasyon niya di. Ading nasabi ng club mas ana mga miyembro niya di anas mga professionals ag mga negosyante sa manlain-lain na field. Adi tabi nga sa inyong abang lingkod mga kabuinan, miyembro man niya ding nasabi ng organization. Madi po, nakikita ninyo ano sa akin na uniforme. Ana presidente niya ding Itbug Eagles Club sa Eagle Year 2024, amo ana OIC Chief niya na Planning and Design Section, niya na DPWH na si Engineer Arman Ibarreta. Kaso nagtalikod na taon, ana presidente niya di amo si Police Colonel Van Layosa na nakabasinguan sa Naga City Police Station. Ana mga miyembros niya di mga taga-Buhi, ago po mga taga-Rinconada, Baaw, Alagad, Nest o headquarters niya ding nasabi ng grupo didi sa Buhi basado sa kandang Constitution and Bylaws. Apwera po mga ugang niya ding WAS project, kadakil naman naging proyekto ading nasabi ng club didi po sa ato na banwaan. Nagkago sira tree planting, feeding program, gift giving, kadakil pang iba. Talagang kinararumruman ninyo itong nagkaago ng fundraising sa Balerete Resort, itong Miss Bikini Open.
Ayan, Eagle sa to, nagitipon ning fudo, tanganing mapinasan ang arg niya di mga WAS project ag ginuno pa man ang mga sosyo civic activities. Didi po sa ato na banwaan na buhi, kadakal man po diding arg niya ding organisasyones. Diyan na kabalikat, diyan na guardians, basta kadakal KGS, Rotary, kadakal pang organization sa komunidad. Takin palan mga kabuin na nagituruwangan, dake po ading kagaanan sa gobyerno. Nakinsari, naiipnoan ang sa kandang pagkukulang. Kaya mga kuya, at sa Itbog Eagles Club, Diyos mabalo sa WAS Project, ag mabuhay tabi kamo, out pa man lugod, magdakil pa ana sa inyong matabangan.